ngasi hiangai gi kunga humdoi ni panba tang tara ni thoi tha tara ma thoi lising ani kunga manga ingjum sagi sanumit asigi oiba rasifal miyam da pijari an boy ne mes rasifal yena ba madi hai singba sabagi kana ba leiroi adubu khalu dabu ojaba kharadi soidana phangani mitom na su yamna tengbang ningani leisa pakhang gi oina ningmana ma oigani thoni polam leinapu kismis bris rasigi fal haksang nungai ba watpa amadi miyam ga mari phaba khara walaba suning ba thungjaba khuchau thana sendong tanba matang chaba numini leisa pakhang gi oina laiba khardi farani thoni polam lei angouba seng mithun rasigi fal nolukpa anam tandaba ningthina khantharaga thau pangbana mangba yaba kaya dagi kangani tanja phanglabadi thona phudokpa kanagani leisa pakhang gi oina yaka yengna satlu thoni polam lei sini angangba karkara sigi phal ngasi su laibok phagani anoba thorom mine insinba ngaidana singnadana pangba yagani asawba apha apun gi thabaktadi mangani leisa pakhang gi oina mai pa kani thoni polam lei asangba kismis singara sigi phal nangnaba mising tamak wa tanaba phagani panduna leiroba selamadi migi mateng phangbagi nungaigani puksel pikpa midagi di seksillu leisa pakhang yoina mari hanagum phagani thoni polam leihigo kanyara sigi phal sendong saungna phanggadaba laibak phaba amadi miyamna su pamna banumini haksang nungaigani anamde talunu kok sanabani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba tulara sigi phal ojaba phangani wakhal thokani phare khanba thabaktadi mi ngairanu asawba phathadraba amadi phingba loina rabadi naral mangani leisa pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba brishik rasigi phal paningba thabak yami khanduna ngaingamdaba amadi sinkanba pharoi khangba kanba angambagi manak naknabana mangba leiroi leisa pakhang yoina matam khara lo thoni polam leya sangba higo dhanu rasigi phal yengnaba leram labasu lakshilani miyang mari phagat kani amadi wanom thonom kanagani arapa mafam dagi thajadaba mateng phangani leisa pakhang yoina nungsibna chale thoni polam lei higo makara sigi phal wakhal thokpa ningba mapa chana thau pangba ngamba marupki mateng dagi lan phangba numini naitom warep lawba yagani leisa pakhang yoina wakhan nungaigani thoni polam lei angangba kumbara sigi phal laibak phare khusau thana thau pangba matang chare ngang sakpa heigani afaba thabak su kidana pangba ngangani yenabadi mangani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo aroi boina minara sigi phal wafang naba yaurunu mina insinba laurabadi kainagani landamana thabak pangani haksang nungaigani amadi loksing hengatkani leisa pakhang yoina hayena asa saurunu hena asa saurunu thoni polam lei higo matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punamakpu khurumjari